Wel, gobeithio bod chi wedi mwynhau gwrando ar sgyrsia Sam a'i ffrindiau yn ystod yr wythnosau dwytha yma. Dwi'n siŵr bod Now, Catherine, Trevor a Liz wedi cael mwyniant yn siarad efo Sam a rhannu hanesion na fydd ar gof a chadw am byth. Dewch yn ôl efo ni felly am y tro ola i neuadd Llanddeusant. Oedd yna gymeriadau diddorol yn byw yn yr ardal. Dyn o enw Wan Jos Tyn Cai. Hen lan coddo byw I hyn, a tyddynwr oedd o yw chydig o ceri, ond I brif incwm oedd magu eir, neu magu eir ar gyfer y wya wrth gwrs. Wedyn o'n bart o incwm o werthu'r wya. O'n eipyn bach o nam yn Wan Jos ond ei ben o'n berffaith. Oedd o'n ysgwyd I gyd beth o'n sgwrsio fo chdi. A fel yr amser yn mynd, o'n i'n mynd yn gatyn yn ar ddega. O'n i'n mynd yno'n aml. Bob blwyddyn oedd o'n newid I stoc rhan ieir. O'r ieir yn rafu dydwy peddan nhw'n dod yn flwydd oed. Wedyn oedd eisiau gwerthu'r ieir. A mi gymis I ryw dasg bach fy hun a siarad o Wan Jos y byswn i'n prynu'r faint o'r ieir yma. Bob hyn a hyn. A mi oedd eisiau 5 swllt yr iar. O rhwng y iar blwydd oedd hi mywydyn. Wedyn o gen I aml I gwsmar. O'n i'n lladd yr iar I fflio hi a'i thrin I. A rhwng bod 'na 20 o dai yn Pengroes Llanddeusant, o'n i'n mynd I gwerthu ac yn ei pres bocad I mi fy hun. Mi oedd 'na bwthyn bach ar draws ffordd I hen ysgol Llanddeusant. Tan y fynwant ydi enw'r bwthyn bach yma. Ac mi oedd 'na hen fachgan yn byw yn ei hun, John Robaich tan fynwant. A fydda John Robaich bob amser yn pwyso ar y wal I gael sgwrsio fo pobl yn pasio. Dos o pobl yn cerdded i'r pentrad ac yn ei dim efo cardd yn dod. Ac mi oedd gen John Robaich parot gwyrdd mewn caich. Oedd o'n cario'r parot bob bora allan ar ochr y wal. A dyn ydda ni fel plant ysgol yn siarad efo'r parot. Ac oedd e'n parot yn dweud helo wrthyn ni bob amser. Ac o'na bobl yn dweud pethau drwg wrth y parot. Dyn fydda parot yn dweud y geiriau drwg bob hyn a hyn. Dyn ydda ni'n cael yn gyrru o nad ac hynny pan ydda parot yn ogyn drwg. O'na berson o enw Wan Sperall. Wel, lengthfan i'r cyngor sir oedd o. Ac yn fynegwr mawr I Capal Bethania. Wel, capal tatws mae pobl Llanddeusant yn galw fo. Mae 'di cael dyddi yma. Wedyn awn ni mlaen I number 3 Pen y Groes. O'na Cymeriadau fanno fe Twm John Hughes. Oedd o dipyn o fecanic. Wedyn o plwyfolion Pen y Groes yn dibynnu lot ar Tom I drin I ceir nhw os rhywbeth yn torri neu gael startio gan y blaen. Oedd yn gymeriad o'n ei hun. A un stori bach o Tom yn ei amser amddenol, oedd o'n licio mynd I Llynalaw I bysgota. Ond pryn unig oedd o fod I iwsio. Ond o Tom di syffedu methu dal, a mi ath I iwsio llyngir. A mi oedd y gipar heibio, a mi banig oedd, a mi oedd y llyngir yn hongian oedd y gwydan I bawb weld. Wna rwbaeth castell, oedd o'n gymeriad. Oedd o'n gweithio i'r cyngor sir eto fel leithman yn y plwy, a oedd o'n gwybod hanes bawb o fatha News of the World. A mi oedd o'n gymeriad, wedyn sa'ch eisiau gwybod rhywbeth
o hanesion Llanddeusant oedd o'na a licio cael i'w banad ar y slei ambell i ffarmdy. Wel, mae'n siŵr bod gen i bod na un, dwi'n cofio un hen fachgan oedd yn byw yn Mynydd Rhythan. David Jones oedd ei enw fo. A bob tro oedd yn gweld Polyn telefon, a oedd y wiers yn gwneud sŵn weithiau. A bydda David Jones yn mynd ei glist efo Polyn, pobl yn siarad lot yn yma mo. Mi oedd yna dynas oedd yn byw yn Tŷ'r Felin, lle mae Melin Synon rwan. Mrs Rowlands y Felin ydyn ni'n galw hi. Ac dyn ni mab hi o pia'r Felin ddwytha cyn i Ynys Môn brynu y Felin wrthyn nhw. Ac oedd yr hen Mrs Rowlands yn ddynas arbennig iawn. Na hi'n cymysgu efo pob, na hi'n siarad efo pob. A fydda hi'n gwisgo cot ffyr, ha a gia. Ac dwi'n cofio hi'n dod i tŷ Modryb i mi. Ac dyma Modryb yn dod i nôl i, a dyna un o'r pethau nes i ddechrau'n fwyaf. Dyma hi'n ista i lawr, a dyma hi'n dweud, te dyma mi dy weld ti'n iawn, meddai. A dyma fi'n mynd, gwrando. A dyma fi'n sefyll o'i blaen i, a dyma hi'n dweud, dyma hi'n iawn i'w bag. A dyma hi'n dweud, aros, meddai, a dyma hi'n iwsio 2 fus, a dyma hi'n mynd fela i llygad, dyma hi'n dweud, aros, meddai, a mwyn mi reid fy llygad i mewn i dy weld ti'n iawn, llygad Tsieini o gynni. O'n i wedi dechrau gymaint fe eisiau o'na, fe dwi eisiau aros na ddim mwy fe. A wedyn, dyma hi yn dweud, dwi wedi dwad ar ynghinio fo fi ymwneud fi, a fi'n meddwl, o, mae gen i ham bechdan rhywbeth. A na dim dyna ganddi. Ers dalwm, mi o'na boteli dŵr poeth, tegan, fatha mug neu, ac o'na gorcyn ar y top o troi, a dyma i'n agor hwnnw, ac allan o'r botel dŵr poeth, nath i dynnu lobsgows. Dyna di bwyd ti. Spencer Hugh Springola am eithwr. Godro, todd yr ymweithwyr adag hynny mewn cadw rhyw 10 i 15 o wartheg ac yn dibynnu ar y treclefrith. A mi oedd o'n gymeriad, oedd o'n tyfu llain o datw, cabais, carots, moron, bob peth fel la. Wedyn o'na swydd arall i mi i gwerthu nhw ar weekend pan o'n i'n yr ysgol. Ac a cinioga am wneud. Bydda ti'n cael dwsin o cinioga, dda ti'n meddwl bo chdi werth pres. Ond o'n pasio'r amser ac yn helpu mwy nag un ar y ffordd. Mae yna rhyw Thomas Robaich oedd yn byw yn ganol y pentra. Thomas a Polly Robaich. Oedd o yn ddreifar tacsi. Ac yna o tacsi mawr. O'n i'm ti wedi clywed sôn am y math yma o gar Buick. Na gwyliau hyn. Ac oedd o yn anferthol ac oedd y car yn sgleinio. Fatha oedd o gyno fo'r trwsus dal adar yma, cwysa mawr yma, ac o gyno fo'r sedar wedyn. A fydda'r hen creadur yn cerdded hyd y pentra, fydda fiwyn i wneud dim byd. Ac oedd y wraig dy fath yn snau y tŷ, ac o gyn i ar y garag ddws y tŷ, o gyn i lechan fawr, ac oedd hi'n polisio hi. A Nina yn hogia drwg, da ni'n gada llonydd iddi polisio. A wedyn da ni'n cuddio dyn, a dyn mynd yna, just roed blaen y nesgyd ar y sechan i wneud hoel. Dwi'n fawr allan dyn, fyddai'n ail snau y cwbl lot. A dwi'n cofio un achlysur, mi oedd un mis Medi poeth ac yn drymaidd a pawb yn chwsi ac yn sychydig. A mi yn atal deud
ar Tom. A once plas newydd, ond tad Catherine plas newydd, oedd na thrawas yn ysgol Llanddeusant yn y gorffennol doi. A dwi'n cofio fo'n deud dawn i methu cadw gwyneb syth. Ho, wyddoch chi be, someone? Dwi'n afnadwy ys ychydig. Be sa beth gorau i dorri sychad? O, dwi'n yn gwybod meddwl someone. Wel, maen nhw'n deud i mi, liver salt and drws sy'n beth da i dorri sychad. Ond cofia di, Tom na'n compain na'n dim byd ac hynny, beindar a sgiba. A disgrifio Tom oedd ifad yr andrws liver salt yma, oedd trwy wylltyn y grawn, dorio iwsio fath o stro. A hwn o'n ddiddorol, pen yw'r ddwyawr, o Tom yn mynd am y ffoes flat out. O gynnu rhyw boen i fol mwy ofnadwy. Fydda ni gyd yn gwybod be o hwnnw, te. Oedd Thomas Roberts yn dreifio taxi. Taxi car mawr, Buick, meddyn nhw i mi oedd enw'r car. A 2 set yn tu blaen, a set yn ôl. A dyn tu ôl i'w seti tu blaen, ond y seti'n dod allan i blant ista. A mi fydde fo yn gwisgo clos a cetas, a hynny wedi cael ei polisio nes a chdi'n gweld y lun yn y bron. A fydde fi yn dafn o'n plant i'r ysgol a felly. Ac os o rhywun eisiau mynd i fwla fo taxi, oedd o'n mynd â nhw. A maen nhw'n deud i mi arno Sadwn, pobl yn mynd allan arno Sadwn, dim ond yn y pentra, pawb yn siarad wrth y giat a felly. Bydda Thomas Roberts yn cerdded i fyny ag i lawr y pentra, a'i gitas, oedd o'n rhoi teip o arno Sadwn. Oedd e'n lady Jane Hughes, beth ffein drwadwy, ond Gymraeg ar o'i gwy, Tom wedi cerdded o ddau, ond wedi gwneud rhyw birant i fo hun, dyna yn dradlu o fel un lle. A fydda fo yn gwneud nithlenod i ffarmwrs i reid os deisi hyd o felly. Yn i rhywbeth i wneud lle, ac yn bach o bres bocad. Oedd lot o Gymraeg. Just i lawr y lôn o'r neuadd bentra yma, mi o'na 2 fwthyn bach, ac enw ar y stryd oedd Len. Ac ar ôl i fama gael ei adeiladu, mi o'na gŵr a gwraig yn byw yna. John Hughes ac ei wraig. Mi oedden nhw'n... Oedd John Hughes yn fethedig. Oedd o'n medru cerdded. Ac mi oedd ei fab o, mi oedd yn byw yn yr ardal am flynyddoedd wedyn, Robert Perrys Hughes. Ar ei fab o, wneud, wel, dwi'n gwybod beth ych chi'n alw fo beic oedd o, ond oedd o, ni'n sut i esbonio hyn lle. Fydda fo oedd yr olwyn oedd yn cymeryd y chain yn fan hyn. Yn lle bod o'n fama a chitha'n pedlio fo. Ond oedd o'n pedlio hefo dwylo, yr hen fachgan. Welis i rioed yn debyg iddo fo. Yr mab ar ei wneud y patrwm, oedd y mab yn gweithio yn yr RAF yn Fali. Dwi'n ni mod i cael help ta be, clwys i rioed hanes hynny. Ac bydda yr hen fachgan yn medru nôl dŵr o pwmp refal i'r wraig bob dydd. A fydda o'n gwneud i bobl eraill hefyd oedd yn byw o gwmpas. Doedd o'n gorfod gwneud dim byd dim ond efo, oedd o'n pedlio hefo ei ddwylo. Ac oedd o'n mynd i siop, ac oedd gynno fo fatha rhyw fasgiad bach ar ochr y beic. Ac oedd y 2 yna yn gymeriadau ofnadwy yn y peth yma lle.
o hanesion lliwgar taid i'r carnifal blynyddol. O hanes difyr y neuadd i straeon yr hen gymeriadau. Mae di bod yn daith hynod ddiddorol. Mae'n brad camu yn ôl i'r gorffennol a gweld sut oedd bywyd pryd hynny yn tydi. Bywyd symlach efallai? Mae'n rhyfedd meddwl bydd profiadau Sam a gyntaf 10 oed yn hanes iddo ddynta basion i flaen i'r genhedlaeth nesaf.